Rimchaksoa sakantikon ia Salgrosala ramni koborona, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Garo Hills-o ru·utbea salrangna matchotaniko senge dongenggipa Raj Bhavan-ko Tura songjinmani Danakgireo mejasalni bako a·dokni Governor Phagu Chauhan virtual mode-chi oprake on·angaha. Ia oprakani somoio a·dokni skotong Minister Conrad K Sangma, Speaker Thomas A Sangma, Turani MP Agatha K Sangma, Chief Secretary DP Wahlang, Commissioner of Division Dr. Bijay Kumar D aro Ajani DC Jagdish Chelani dongpae bakko ra·angaha. Ia project-ko matchotatna gita gong 24.41 crore-rangko jakkalangaha. Je biapni apalara 28.45 acre-mang ong·a. Ia project-ko matchotataniara skotong songjinmakosa nirokaigija a·dok sorkarini administrative-ni kamrangna ra·bae on·ani ong·a. Ia nitobegipa biapko matchotate on·aniara a·dok sorkarini Garo Hills-na mingsa chu·sokaniko mesokani ong·a ine Governor katchabea gnang parakataha. Raj Bhavan-ko a·bachengate on·aniara rika cho·anio nambeaniko mesokgipa mingsa chin ong·an baksana manderangna rasong chabeani aro mikkangchi songjinmako tangdoatanina ku·mitchetani mesokani ong·a. Una agreba a·songni President Droupadi Murmu Turaona re·baani somoio ia biapo donganggen ine skotong minister aganangaha. A·bachengo 2009 bilsio ia building-ko Assam type-o rikna gita gong 5.48 crore-rangko changmate bilsi 3-o matchotatna gita tik ka·anggenchimoba mikkangchi banggriaoni naljokna man·a gita gital dake rika cho·anirangko dakangskaaha. Indake ong·genchimoba niksamsona man·gijagipa obostarangchi aro tangka paisarangni neng·nikani a·sel ru·utatna gita nangaha. Ia project-ko tangchaatna gita 2021 bilsio Chief Minister Conrad Sangma minggni gital work order-rangko bariate tangka paisani gita gong 10.98 crore aro gong 7.69 crore on·dape jako ra·e kamko ka·e dontonggija nirokanichi bilsi 3-o matchotatna gita man·aha. Una agreba sorkari a·dokni dingtang dingtang biaprango dam 700 CM Citizen Service Delivery Center-rangko rikna gita chanchisamsoenga ine janapangaha. Ia center-ko rikgenchimode a·dokni manderangna gimik dakgipa delivery service-ko man·na gita am·gen aro city center-rang baksa gital administrative-ni gita rika cho·anirangchi service delivery aro a·dok sorkariko namdapatna gita am·gen. Our Honorable Governor of Meghalaya, Shri Phagu Chauhan sir, to do the honors. So, may I request everyone to kindly stand for this great unveiling. And from Shillong to be part of this very, very important and, I must say, a very historic moment in the history of our state and specifically in the history of Garo Hills. Mejasalni bako gitalgipa Pathoganing Minja Sangma Athletic Stadium-ko Chief Minister Conrad K Sangma oprake on·angaha. Ia Track and Field Stadium-an Tura songjinmao skanggipa athletic-ni a·bao kal·chakani biap ong·a. Jean re·baenggipa Meghalaya Games-o a·dokni kal·susanasigipa chadamberangna nambee susana gita cholrangko on·anggen ine Sangma parakangaha. Ia rikmangimin project-rangko a·dokni kal·susagipa chadamberangna alo ua pakwate on·angenga ineba Sangma aganangaha. Apsan daken Track and Field Artificial Turf-ni kal·chakram biap, Indoor and Outdoor Stadium aro bang·a sports-ni a·bao kal·chakna man·gipa rika cho·anirangko a·dokni dingtang dingtang biaprango rikaniko dakangenga. Ia rikenggipa a·damrangan re·baenggipa bilsi 3 ba bilsi 4-ni gisepo Meghalaya a·doko sports-ni a·bao ge·sa nambatgipa a·dokrangoni ong·na gita dakchakanggen ineba Sangma aganangaha. Ia oprakani somoio Speaker Thomas Sangma, Turani MP Agatha Sangma, Sports Minister Sakhli Warjri, PHE Minister Marcuise Marak, Kharkutta-ni MLA Rupert Momin, GHADC-ni CEM Albinus Marak, Chief Secretary DP Wahlang, Sports and Youth Affairs-ni Commissioner Secretary Bijay Kumar aro gipin officer-rangba bakko ra·angtokaha. Na·simang sakantin uia, ia gital stadium-ko chinga Pathogen Nengminja Sangma Athletic Stadium ine chinga mingenga. Aro iako mingani miksonganiara an·chingni matgrik Pa Toginna dingtangmancha mande ra·aniko aro bini memory-o ia nambegipa stadium-ko chinga da·alo dedicate ka·enga. Aro dingtangmancha jedakode an·chingni chadamberangba, an·chingni youth-rangba, an·chingni ia matgrikni gimin ma·sina man·gen, aro bini values-rangko, bini qualities-rangko jedakode bisong imbibe ka·na man·gen, skina man·gen. Ia miksonganio chinga Pa Togan Nengminja Sangma Stadium-ni bimingchi, chinga da·alo ia stadium-ko Pa Togan Nengminjana chinga dedicate ka·enga. Chatro chatrirangna man·na nanggipa scholarship-ni gnigipa installment-ko ma·mong sorkarini Ministry of Tribal Affairs-ni gita mijasalni bako a·dok sorkarina chamat man·aha ine uiatangaha. Ia gnigipa installment-ni bako gong crore 41 lak 25-ko chamataha ine chitio see parakataha. Ia man·sogimin tangka paisarangko a·dok sorkarini gita ta·raken kamrangko ka·e chatro chatrirangna ru·utgija somairangni gisepon sokatgen ine Chief Minister Conrad Sangma uiataniko on·angaha. I am to inform everybody, especially to all my students, the pending scholarship issue will be sorted out from today. So thanks to the Government of India, Ministry of Tribal Affairs, and our Honorable Chief Minister who have pursued the matter, the state government, Meghalaya government has received the sanction order today from the Ministry of Tribal Affairs for the second installment of the post-matric scholarship. So what is the amount, sir? Amount, 41 crore 26 lakhs we have received, and we will disburse with due process at the earliest, maybe expected maybe within next weeks. So I would like to thank my dear students for their patience, for their excitement. I think, as I understand, when I was students, I feel the same. I eagerly waited for the scholarship, but sometimes don't follow my testimony. When I was students, when I received my scholarship, I went to the shop, I went for picnic, but this time I would like to request to use this scholarship properly for the benefit of your academic. And I would request of my dear students, like, yes, government will do our due process, and we also request our, I mean, students do not distract with all this kind of happening, but focus on your academic career. Da·alsalni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mittela.